Ertoto kita. Tuhan, Bapa kami si ringan i Surga, Tuhan si nipuji sembah kami bas gelar Jesus Kristus. Bujur Tuhan, i bas gegeh ras kengasupen ras keselamaten si enggo berekenNdu man kami kerina anak-anakNdu, man kami kerina serayanNdu Tuhan. Tuhan, i bas waktu kesempaten enda, pulung kami i rumahNdu si badia enda Tuhan, guna nikapken kebaktin wari Minggu. Maka Tuhan, iundang kami Kam, mari Tuhan, reh Kam, idahiNdu kami sekalak-sekalak Tuhan, ringanlah i bas pusuh peraten kami, iberekenNdu gegeh kengasupen kepentaren man kami kerinana Tuhan, gelah ngasup kami ndalanken tugas kami bagi si enggo aturken. Tuhan, mari Tuhan ipasu-pasuNdu song leader bage pe keyboard Tuhan. Mari Tuhan, man song leader, bage pe organis, tah pe perkeyboard, berekenNdu gegeh kengasupen man bana Tuhan, gelah banci ilakukenna tugasna alu mehuli. Bage pe Tuhan, ipasu-pasuNdu Tuhan diaken kami si enggo ipilihNdu guna nehken momo bage pe kata penaruh. Mari Tuhan ipasu-pasuNdu persikapenna, gelah momo ras penaruh si enggo isehkenna enda Tuhan, banci mabai kerina perpulungen lako banci lebih fokus i bas ngikuti kebaktin enda. Tuhan, ipasu-pasuNdu Tuhan multimedia si bertugas guna merekam, si memasukken ku bas kerina audio secara visual Tuhan. Enda pe Tuhan, gelah pemeteh si enggo berekenNdu man bana Tuhan, sikap ibahanna kerina pendahinna. Ipasu-pasuNdu kerina Tuhan alat-alat si ni bas gereja enda. Mari Tuhan, gelah kerina alat-alat i bas berlangsungna kebaktin enda erdalan alu mehuli. Ipasu-pasuNdu Tuhan pendeta kami Tuhan, si enggo ipilihNdu jadi mimpin kebaktin enda. Terlebih Tuhan, i bas ia nehken kataNdu. Mari Tuhan, kataNdu si enggo isikapkenna, banci isehkenna man kami kerina ngawan perpulungen alu payo, janah kataNdu e Tuhan, banci nambahi pengertin, banci menjadi gegeh si mbaru man kami kerina ngawan perpulungen, guna banci kami ngelakoken kegeluhen kami alu payo. Tuhan, enda me kami masuk ku bas bulan si pelimaken, harus kami erkebaktin i bas rumah-rumah kami sekalak-sekalak, Tuhan. E maka Tuhan, ertoto kami, Tuhan, man kerina ngawan perpulungen si ngikuti kebaktian enda alu media YouTube. Tuhan, enda la mahan bana perpulungen erbana-bana ngikuti kebaktian enda, tapi justru ia lebih fokus, lebih serius, Tuhan, guna ngikuti kebaktian enda. Tuhan, mari dage Tuhan, hadir Kam Tuhan i bas kebaktin kami enda, i bas permulaan nari, pertengahan, ku bas pendungina Tuhan. Gelah alu bage Tuhan, kebaktin si nisikapken kami i bas rumahNdu si badia enda Tuhan, banci tuhu-tuhu memuliaken, memuji gelarNdu si badia. Terpujilah gelarNdu si rasa lalap, i bas gelar Jesus Kristus. Amin. Kata pengalo-ngalo, momo ras kata penaruh. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo ntah pe Warta Jemaat GBKP Runggun Setiabudi Medan, Minggu, tanggal 26 Juli 2020. Si pemena, laporen kebaktin Minggu 19 Juli 2020, i rumah-rumah jemaat. Sikataken bujur man Tuhan, i ja perdalan kebaktin i rumah-rumah jemaat si pitu sektor erdalan alu mehuli. Banci siidah arah terem si pulung si erbahan kebaktin, e mekap, dilaki 100 kalak, diberu 164 kalak, KKR 44 kalak, total terem si pulung 314 kalak. Jumlah jabu si erbahan kebaktin e mekap 98 jabu ntah pe kepala keluarga. Kolekte lit buena 7.068.000. Laporan penjeje, PA Moria ras PA Mamre, banci sinen i bas momo i WA Grup GBKP Runggun Setiabudi. Si peduaken, rapat Badan Pekerja Majelis Runggun ibahan Jumat 24 Juli 2020 pukul 17 sampai 18.30 WIB i gerejanta. Janah irencanaken perjumpaan Majelis Runggun irencanaken i bas Kamis 30 Juli 2020 pukul 17 WIB ntah pe 5 karben seh jam 7 karben ntah pe ku berngina. Enda kari ilaksanaken langsung atau pe ntah banci kari ilaksanaken secara Zoom meeting. Si peteluken, kerja rani GBKP tahun 2020. Pelaksanaan kerja rani i gerejanta si ibahan Minggu 5 Juli 2020 enggo erdalan alu mehuli. I ja perpulungen si enggo muat bagin e me 139 jabu ntah pe kalak, janah bue persembahen si enggo ipepulung, si enggo ilaporken ku runggun gereja, buena 69.450.000. Man perpulungen si langa muat bagin i bas nehken persembahen kerja rani, iajuk gelah muat bagin, janah pengumpulen ras penyetorenna ku runggun gereja iaturken pengurus PJJ ras pertua diaken i sektor masing-masing. Si peempatken, berita ceda ate. Enggo idilo Dibata senina ntah pe turangta Anton Tarigan, si tergelar Bapa Indira, perpulungen jabu-jabu Tanjung Rejo Sada. Idilo Dibata Senin 20 Juli 2020 pukul 14.30 WIB i Rumah Sakit Murni Teguh Medan. Janah enggo ikuburken i bas wari Senin 20 Juli 2020 i pekuburen Simalingkar, Medan. Ertoto kita, gelah keluarga si ntadingken lampas terapul janah banci pe seh mejuah-juah i bas ngaloken si la bagi ukurta enda. Sibar e momo minggu enda, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Siterusken ku kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Peningkatan Ekonomi Jemaat. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjempa kerna pentingna peningkatan ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta e me mabai reh sikapna ras reh pentarna kita ndarami ras makeken ulih pencarinta. Alu bage, terpuji gelar Dibatanta. Mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si Badia i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Guna nerusken kebaktinta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 424 ayat 1 ras 2. Ipuji kami Kam, Dibata si Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sibenaken kebaktinta i bas paksa enda. I bas gelar Dibata Bapa si masu-masu kerina pendahinndu, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap mpelimbarui gegeh ras kepentarenndu. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kalak si nangko gelgel nari olanai ia nangko. Erdahinlah ia alu mehuli guna ncariken keperlunna, janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si lit i bas kepiceten. Invokasionta ibuat i bas Epesus 4 ayat 28. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Tuhan ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 391, ayat 1 ras si peduaken. Perpulungen Tuhan, sepaksana kita i bas nehken Kata Dibata, si jadi ogen si pemena i bas minggu enda, ibuat i bas Kitab Ulangen 8 ayat 11 seh ku bas ayat 20. Kitab Ulangen 8 ayat 11 seh ku bas ayat 20. Kata Dibata nina bagenda, "Pertenget gelah ula ngelupaken Tuhan. Jaga maka ula ilupakenndu Tuhan Dibatandu. Ula silahken sada pe undang-undangNa si kubereken man bandu wari enda. Adi enggo idatndu kerina kai atendu si ipanndu, janah enggo ipajekkenndu rumah si mejile man inganndu, bage pe enggo ertambah-tambah lembu ras biri-birindu, emas ras pirakndu ras kerina erta-ertandu si deban, jaga maka ula meganjang ukurndu, jenari ilupakenndu Tuhan Dibatandu, si enggo mulahi kam i Mesir nari, sanga kam jadi budak mbarenda. IbabaNa kam mentasi gurun pasir si merang, si dem kebiaren, i ja melala nipe si erbisa ras kacip gelang. I bas taneh kerah si la lit lau e, ibahanNa lau erburak i bas batu nari man bandu. I bas gurun pasir e iberekenNa manna man panganndu, e me pangan si langa pernah ipan nini-ninindu pe. IberekenNa kiniseran lako nguji kam, gelah dungna banci ipasu-pasuNa kam alu kai-kai si mehuli. Erkiteken si e, ndigan pe ula kam rukur maka kinibayakenndu e, e me erkiteken kuasa ras gegehndu jine. Ingetlah maka Tuhan Dibatandu nge si mereken gegeh man bandu erbahanca kam bayak. Si enda ibahanNa sebab seh wari enda Ia tetap setia nandangi perpadanen si ibahanNa man nini-ninindu. Ula kam lupa man Tuhan Dibatandu. Ula kam nilah jenari ersembah, janah jadi suruh-suruhen dibata-dibata si deban. Adi bage kupersingeti kam genduari, maka pasti kam ikernepkenNa. Adi la kam ngikutken Tuhan, la banci lang ikernepkenNa kam, bali ras bangsa-bangsa si nandangi ikernepkenNa i lebe-lebendu. Seh jenda saja. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas kita mbegiken Kata Dibata si jadi khotbah man banta i bas wari Minggu sendah enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Kam kap Dibata si itandai kami i bas Yesus Kristus, si tetap erkeleng ate man kami kerina anak-anakNdu. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, sebab i bas wari Minggu sendah enda pe ibereNdu denga kesempaten man kami kerina anak-anakNdu, lako banci kami ngelaksanaken kebaktin wari Minggu kami. Tek kami, Tuhan, aminna pe kami ngelaksanaken kebaktin enda secara virtual, tapi la engkurangi makna uga Kam tetap encidahken keleng ateNdu man kami, uga Kam tetap mpersingeti kami, janah pe Bapa igejapken kami, maka i bas kami ndalani wari-wari kami, i bas situasi si iperadapken man kami i bas paksa enda pe, la lit gegeh kami, la lit kengasupen kami, Bapa, adi la kin Kam si mberekenca man kami. E maka erpengarapen kal kami man baNdu, gelah i bas paksa enda pe KesahNdu si Badia dagena si erdahin, si erkuasa, mpeangkaken kerna kebenaren kataNdu man kami, gelah reh tangkasna janah reh ngasupna pe kami, lako ndalankenca i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Pasu-pasu kami, Tuhan, ngerana Kam, sebab kami anak-anakNdu enggo sikap megiken kataNdu. Reh kami man baNdu, i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen Tuhan, Kata Dibata si jadi khotbah man banta i bas wari Minggu sendah enda, ibuat i bas kitab 2 Tesalonika pasal 3 ayat 6 seh ku bas ayat 15. 2 Tesalonika 3 ayat 6 seh ku bas ayat 15. I jenda Kata Dibata iogeken kami nina bagenda. Tanggung jawab guna erdahin. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, ikataken kami man bandu, o senina-senina, sirangindulah kerina senina-senina si perkisat, si la nggit ngikutken ajaren si ibereken kami. Ietehndu maka arus idalankenndu bagi si ibahan kami. Labo kami perkisat asum kami i tengah-tengahndu. La ipan kami nakan kalak la nggalar, tapi erdahin kami alu latih. Erdahin kami suari ras berngi, gelah ula lit i tengah-tengahndu si mberat iakapna erkiteken kami. Si enda ibahan kami labo perbahan la lit hak kami mindo penampat man bandu. Si enda ibahan kami gelah jadi usihen si mehuli man bandu. Asum kami ras kam usur ikataken kami man bandu, kalak si la nggit erdahin ula bere man. Si enda ikataken kami perbahan ibegi kami, lit piga-piga i bas kam perkisat. Si la kai pe ibahanna seakatan ncampuri sikerajangen kalak. I bas gelar Tuhanta Yesus Kristus ikataken kami man kalak si bagenda, dingen ipersingeti kami maka arus idalankenna kegeluhen si metunggung dingen erdahin ncariken keperlunna. Tapi kam, o senina-senina, ula erleja-leja erbahan si mehuli. Banci jadi lit i tengah-tengahndu kalak si la nggit ngikutken kai si ikataken kami i bas surat enda. Adi lit kin, perdiatekenlah ia, janah ulanai perkuanken gelah mela akapna. Tapi ula kam erpengakap maka ia imbang, tapi ajarken ia bagi sekalak senina. Seh jenda saja. Mejuah-juah man banta kerina, salam sehat ras selamat wari Minggu man banta. Perpulungen si ikelengi Tuhan, minggu enda igelari Minggu Peningkaten Ekonomi Jemaat alu tema Nggit Erdahin alu Latih. Jadi, adi sibandingken ras situasinta paksa enda, si kerinana mengarah ku new normal life, banci ikataken maka minggu enda sangat aktual kal ras kondisinta. Jadi, adi siperdiateken i jenda perpulungen Tuhan, memang situasinta i bas paksa enda, bage pe ras bahanta enda, banci enda tuhu-tuhu jadi sada persinget man banta. Jadi sada evaluasi man banta. E maka i bas menai khotbah enda isehken kami penungkunen si kin sipatna si tuhuna sebagai persinget man banta kerina. Menurut kita, kai kin erdahin? Engkai maka kita harus erdahin? Engkai maka kita harus latih erdahin? Arah penungkunen enda banci saja kita memiliki jawaban masing-masing. Tapi jawaban kita, pengangkanta tentu sangat menentukan sikapta, sangat menentukan semangatta, sangat menentukan kinerjanta i bas kita ndahiken dahinta. Tapi banci kita berbanding ras sekalak si rusur ikataken Mister Ethos, e me Johnson Sinamo, si banci ikataken i jenda maka lit piga-piga definisi ntah pe erti erdahin, ntah pe bekerja menurut ia, arah je pe kita banci ka kari mengevaluasi dirinta. Adi ikatakenna i je maka bekerja itu adalah rahmat Tuhan. Adi rahmat Tuhan berarti kita harus tulus dan penuh syukur untuk melakukan pekerjaan itu. Si peduaken ikatakenna bekerja adalah amanah. Amanah berarti merupakan titipan yang harus kita lakukan secara bertanggung jawab. Si peteluken ikatakenna bekerja adalah panggilan, berarti adi panggilan kin e, berarti kita harus melakukannya dengan tuntas dan penuh integritas. Si peempatken bekerja adalah aktualisasi diri. Berarti kita harus melakukannya dengan penuh semangat. Karena pada saat kita bekerja, apa yang menjadi potensi kita, itu semua kita mampu untuk mengeluarkannya. E maka si pelimaken ikataken bekerja adalah ibadah. Adi sigejapken bekerja e, e me ibadah, berarti kita melakukannya dengan cerdas, kita juga melakukannya dengan penuh kecintaan. Si peenemken bekerja adalah seni. Jadi adi bekerja e adalah seni, berarti kita harus kreatif i bas pendahinta, la banci bage-bage saja. Si pepituken bekerja adalah kehormatan. Adi sigejapken bekerja e kehormatan, berarti kita harus tekun, dan tidak hanya tekun, tapi kita harus memunculkan keunggulan kita. Si pewaluhken bekerja adalah pelayanan. Ngerana kita kerna pelayanan, berarti apa pun jenis pekerjaan kita, kita harus melakukannya dengan rendah hati. Jadi terlepas kai pe pendahinta, uga pe pendahinta, asa kai ntah kai pe ulih pendahinta e, adi pemahamenta lit i bas waluh poin enda ndai, tentuna i bas kita ndahiken dahinta e, yang utama bukan berapa hasil yang akan kita peroleh, tapi bagaimana proses kita melakukan satu pekerjaan itu. Adi enggo jelas kal kita i bas proses pendahinta e, terlepas kai pe ia, pasti sendalanen ras si e lit ulih si datken kita. Jadi, alu bage perpulungen Tuhan, ertina adi ngerana kita i bas ndahiken dahin e, adi bas kita ndahikensa labo siakap sada keterpaksaan, labo siakap sada beban, tapi sidahiken alu keriahen, tentu pasti ulihna berbeda ras adi kin siakap i bas erdahin e sada paksaan, pasti berbeda hasilna. Ya, tapi arah bahanta enda, enda me kita ipersingeti. Sedekah enda kira-kira menurut pemahamenta erdahin e kai kin e. Jadi, adi siperdiateken, memang ngerana kita kerna erdahin, kerana kita kerna ulih erdahin enda, mari sibandingken ras Kata Dibata si jadi oratenta i bas wari Minggu sendah enda, khususna kita sebagai kalak Kristen. Kai kin erdahin e? Uga kita menyikapi kerna pendahin tapi ulih erdahin e? Uga ka kita menyikapi nandangi kalak si mekisat ntah pe la nggit erdahin? Uga kita menyikapi kerina situasi si lit i bas sekelewetta? Arah Kata Dibata si orati kita i bas paksa enda, tentuna kerina banci jadi sada pembelajaren man banta. Perpulungen Tuhan, i bas invokasionta ndai ikataken maka kalak si nangko gelgel nari ulanai ia nangko. Berarti salah sada sikap kalak Kristen la banci nangko. Memang ngerana kita kerna nangko, nangko e labo dahin, sebab adi lit pe i je mungkin lit sada persyaratan, tapi harus kin situlisken jenis pekerjaan nina, labo kap lit i je nangko mencuri e labo lit. Tapi realita i bas paksa enda, si la kin pe dahin e idahiken nangko. Jadi adi kin ndai situhuna kita sebagai kalak Kristen kin min ndai i jenda, dahinta, tugasta, tanggung jawabta nampati kalak si i bas kepiceten, berarti adi nangko kita empat turah kepiceten kalak. Berarti nangko e la e jadi sada dahin khususna kita sebagai kalak Kristen, la e orat geluhta. Nangko, ula nangko, nangko nambahi empat turah kepiceten kalak. Sedangkan orat geluh kalak Kristen i bas invokasion ndai nampati kalak si i bas kepiceten. Jadi, adi sidah i jenda, tentu i bas invokasionta ula nangko, nangko e labo sada dahin e. Aminna pe i bas paksa enda melala si idah. Adi kin pinangko ninta enda dalam tanda petik. Memang ngerana kerna pinangko enda luar biasa, lit pe penjaga keamanan terkadang kemalingen kang, me bage kira-kira. Tapi enda sikapta sebagai kalak Kristen, la banci menyusahkan orang lain, tidak bisa menimbulkan kesengsaraan bagi orang lain. E si pertama adi siidah i bas bahan invokasionta. I bas ogenta pe, i bas kitab Ulangen ndai, i je pe jelas kal ipersingeti nandangi kalak Israel, nandangi bangsa Israel. si ikataken i je maka kenca kam pepagin bengket ku bas daerah ntah pe taneh perpadanen e, i je enggo lit dahinndu, janah i bas lit dahinndu e lit ka ulih pendahinndu e. Ipersingeti gundari nari man bandu, gelah kai si idatndu e kerina termasuk ras pendahinndu e, ula kal iakapndu e erkiteken gegehndu. Ula kal iakapndu e erkiteken kinijagonndu. Ras lit pe ulih pendahinndu e, gejapkenlah e kerina pasu-pasu Tuhan. Ula erbahansa kam jadi meganjang rukur, ula erbahansa kam sombong, ula erbahansa kam lupa diri, tapi arah kerina kinilitenndu e, ipersingeti alu tegas i jenda, bahanlah e erbahansa erhamatna kam nandangi Dibata. Lebih setia kam nandangi Dibata. Ula kal kam nembah dibata-dibata si deban, sebab labo e si mberekensa, tapi kerina e bekas pasu-pasu Tuhan. Enda ndai siidah i bas bahan ogenta enda ndai. Janah situhuna la terjeng je ngenca. Adi lit ulih pendahinndu si igejapkenndu ka pe e bekas pasu-pasu Tuhan, maka fungsina, tujunna la terjeng untuk bisa kam nikmati sendiri, tapi lit ka i je tanggung jawabndu guna banci berbagi ras kalak si deban. Guna banci nampati kalak si deban. Nampati i jenda, baik langsung ntah pe tidak langsung. Adi bagi kalak engkawil ndai, banci langsung sibereken ikanna, banci kawilna sibereken man bana. Ertina kita mampu untuk jadi pasu-pasu man kalak si deban. Sebab sigejapken kerina si lit i bas kita e, erkiteken pasu-pasu Tuhan, ras pasu-pasu Tuhan e bukan kita nikmati sendiri, bukan untuk menjadikan kita orang yang sombong, tapi bagaimana kita mampu untuk saling berbagi dengan orang-orang yang ada di sekitar kita. E maka adi siperdiateken pe i bas bahan khotbahta, i bas konteksna kepeken lit pengajaren si papa kerna kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken, si banci ikataken i jenda mempengaruhi perpulungen. I ja pengajaren e ngatakensa maka Tuhan Yesus lanai ndekah reh. Erkiteken lanai ndekah reh, e maka lanai bo perlu erdahin. Erdahin pe kam e sia-siana nari nge kari kerina. Lit piga-piga perpulungen i je si terpengaruh. Si erbahansa sedekah enda ia erdahin, lanai ia erdahin. Jadi kai i je si pergunakenna, ulih pendahinna si sedekah enda ndai, enda kam ipanna, enda kam ipergunakenna. Mahan bana si lit ndai pe enggo keri. Sedangken kerehen Tuhan Yesus si enggo ipeseh pengajar-pengajar sesat ndai, Yesus ndai labo reh-reh. Tentu enda enggo jadi beban. Ras lit ka piga-piga perpulungen enda ndai si erbahansa ia enggo merasa nyaman dengan keberadaanna, lanai erdahin. Sedangken potensi lit, sedangken peluang lit, tapi ia enggo nyaman selama enda si banci kataken lanai erdahin. Tegas kal ikataken Rasul Paulus, si la nggit erdahin ula bere man. Labo maka berarti adi si la erdahin sada pe lanai bere man ning, labo maka bage, tapi si lit kin potensina, si lit kin peluang i bas ia, tapi la lit kemauan untuk bekerja. La lit keinginenna untuk erdahin. Tentu adi kalak si bagenda rupana jadi beban man kalak si deban. Jadi sinanggel man kalak si deban. Tapi aminna pe bage, tetap kam i jenda ipersingeti Rasul Paulus. Maka man kalak si sedekah enda, ia erdahin ras lit ulih pendahinna, enda pe ipersingetina. Maka tetaplah kam sisampat-sampaten. Tetaplah kam saling berbagi nandangi kalak si i bas paksa si e la lit i bas ia. Memang ikataken ndai, sirangilah. Ula padah cakapi, ula padah perkuanken. Labo maka berarti ia sianggap jadi imbang, ntah pe siperimbang lang. Tapi sirangilah nina e dengan tujuan gelah kita ula terpengaruh, e si pertama. Ula cakapi labo maka ngatakensa ia musuhta, ia imbangta. Tapi ula cakapi e, enda jadi sada metode guna banci mpersingeti ras ngajarken ia, alu motivasi, gelah ia pe banci termotivasi. Guna kai? Guna ia pe ikut erdahin. Jadi, tapi lit tetap i jenda tanggung jawab. Berbagilah, sisampat-sampatenlah kam. Jadi bukan kita nikmati sendiri, tapi kita juga harus berbagi. Ras bagi kataken ndai, maka kerina enda memotivasi kalak si mekisat ndai, kalak si pemalas ndai, gelah ia ndahiken dahinna. Sebab dahin si ketik kai pe, pekerjaan sekecil apapun, jika dilakukan, pasti lit ulih idatken i je nari. E maka man si la erdahin pe ikataken ndai memang si la erdahin ula bere man. Enda situhuna tanda keleng ate. Adi nina kuan-kuan kalak Karo, "Erdahinlah kam. Lit pagi masana erdahin pe atendu la banci." Sanga lit kesempaten e, erdahinlah. Sebab banci pagi i bas paksana, erdahin pe atendu la banci. Engkai? Sebab banci saja lanai lit peluang. Sebab banci saja lanai lit kesempaten, sedangkan potensi ada, SDM ada. Si pertama. Si peduaken, banci saja lit dahin e, tapi gegehta lanai lit. Tenaganta lanai lit, sura-sura nari ngenca lit. Tentu enda pe bagi ikataken kuan-kuan Karo ndai, sanga banci e lah empetken. Jadi, i bas paksa enda, maka jadi sada persinget kal man banta, perpulungen Tuhan. Adi temanta ndai ngatakensa, nggit erdahin alu latih. I bas paksa enda, kurang lebih 4 bulan kita enggo ndalani masa pandemi Covid enda. Banci kataken kerina nge enda kita nggejapken maka masa-masa pandemi enda luar biasa dampakna man banta, bas kerina bidang, khususna pe i bas bidang ekonomi. I bas sada sisi, melala ngawan ni perpulungenta si sedekah enda erdahin, genduari irumahken, genduari PHK, genduari enda lanai produktif. Rasa disinen ka pe kekelengenta, keluarganta i Tanah Karo, akibat Covid enda ndai lit deba ulih sinuan-sinuanna lit, tapi erga ka la lit. Situasi enda banci saja erbahansa enggo bagi lit kekoten i bas ia. Kai nari si banci ibahan kami i bas situasi bagenda? Tempa-tempa cara berpikir e enggo tertutup. Tempa-tempa lanai akapna lit solusi jalan keluar si banci nampati ia, melepasken ia i bas situasi si bage nari. Tapi adi siperdiateken ka i bas sada sisi, maka situasi pandemi enda menjadiken ngawan ni perpulungenta melala kal si enggo kreatif, melala kal si enggo berinovasi. Aminna pe sada sisi keterpaksaan terkadang yang membuat ia harus kreatif, tapi luar biasa hasilna i bas paksa enda. Tuhu-tuhu ipergunakenna kal. Adi genduari, IT enda ipergunakenna, online enda ipergunakenna. Semaka melala ka pemasuken-pemasuken income si banci nampati kebutuhen isi jabu kerinana. Enda pe banci siidah. Ertina i bas paksa genduari enda memang kita lanai banci terjeng kerja keras ngenca, tapi kita pe harus kerja cerdas. Lanai banci kerja keras ngenca ninta situhuna. Lanai banci gelah latih curcur panas lang, tapi kita pe harus i jenda cerdas. Kita pe harus kreatif. Ras sada si persingeti man banta, di mana ada kemauan, pasti ada jalan. Kemauan e megati si la lit. Keinginen e megati si enggo kurang i bas kita. Janah pe i bas paksa enda, mungkin uga secara khusus gereja GBKP menyikapi situasi i bas ngawan ni perpulungenta secara khusus berdampak i bas bidang ekonomi. Labo i bas paksa enda denga ngenca, tapi mulai i bas paksa-paksa si lewat nari pe GBKP tidak menutup mata. Engkai maka bage ningen? Sebab banci siidah uga CU, uga CUM, uga Parpem, uga BPRP Jerpodi enda situhuna dalam upaya gelah banci nampati perpulungen. Janah la terjeng perpulungen ngenca, tapi ras masyarakat kerinana. Janah i bas masa pandemi enda pe GBKP terus berkarya, uga GBKP enggo meluncurken aplikasi Tigata. GBKP ikut i je kepate ras mediate nandangi ngawan ni perpulungenta. Memang banci saja kita ngatakensa, labo maksimal e kerina, banci saja. Tapi kita sudah mulai membuka diri, gereja juga harus ikut terlibat di dalamnya. Uga gereja e adi Tigatan ning kami ne, tapi uga ka i bas perpulungen e kerina, si kira-kira lit potensi, si kira-kira lit modal, banci ikut i je, radu ras kena si sampat-sampaten. Enda sebagai tanda maka si gejapken kerina si lit i bas kita e, e kerina bekas pasu-pasu Tuhan, janah arah kita pe banci nampati kalak. Janah pengarapenta adi kalak enggo tersampati, arah ia ka pe banci pepagin memberdayaken kalak si deban. Enda me sura-suranta. E maka adi temanta nggit erdahin alu latih, paksa enda situhuna melala kal kita enda, merhat kita erdahin, tapi seakan-akan tidak ada lapangan kerja. I bas lit lapangan kerja ningen e, i je me si iarapken, banci kang masuken i bas teman-temanta nari, banci kang si dat masuken i bas medsos nari, melala hal si banci sipelajari. I bas paksa enda, marilah tetap ipersingeti man banta, jangan pernah malas, jangan pernah, ula pernah ngadi, ula pernah kita ngatakensa, "Aku la banci, aku la beluh, aku la ngasup," tapi nintalah, "Aku ada keinginan Tuhan, apa yang harus aku lakukan?" Tek kita i bas paksa enda perpulungen Tuhan. Totokenlah kai si idahikenndu e, dahikenlah kai si itotokenndu e, ora et labora. Hal sekecil apapun, Tuhan pasti memberikan hasil bagi kita. Terpuji gelar Tuhan, amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, Kam ngerana ersinget man kami i bas paksa enda. KataNdu mpersingeti kami. Gelahna i bas kerina keberadaan kami, enda la terlepas i bas campur tan Tuhan. Kami kerina anak-anakNdu, kami kerina ngawan ni perpulungenNdu, i bas keberadaan kami. Ntah kin i bas paksa enda lit pendahin kami, ntah kin pe iakap kami la lit pendahin kami. Aminna pe situhuna, adi ngerana kerna erdahin enda relatif. Hal sekecil apapun yang kami lakukan sebenarnya itu adalah bekerja. Ras i bas kami erdahin e pasti lit ulih si idatken arah pendahin e. Janah i bas paksa enda pe ipersingetiNdu, Tuhan, gelah kami pe terus erdahin. Janah i bas kami erdahin e lit ulihna. Ulihna e tentuna erbahansa kami la jadi beban man kalak si deban. Tapi ulih e pe labo ka terjeng kami menikmatisa. Tapi lit ka tanggung jawab kami pe guna nampati kalak si deban. E maka pasu-pasu kami, Bapa. Gelah i bas kerina keberadaan kami, la erbahansa turah kiniganjangen ukur kami. La erbahansa kami lupa diri, tapi tetap igejapken kami maka kerina enda bekas pasu-pasu Tuhan. Janah tetap enda jadi sada kesempaten uga kami tetap setia man baNdu. E maka ajari kami, Bapa. Pasu-pasu kami secara khusus i bas masa pandemi Covid enda, si kerina mengarah ku bas new normal life i bas paksa enda. Ajari kami pengasup kami, gelah kami sebagai ngawan ni perpulungen Tuhan, kami sebagai gereja, kami pe banci kepate medih ate nandangi sekelewet kami. Si erbahansa kami pe banci ikut muat bagin i bas nampati si sampat-sampaten, gelah alu bage kerina ka pe banci termotivasi guna tetap erdahin. Tek kami, Tuhan, Kam si masu-masusa, maka kai si iarapken kami enda pe banci tersehi, ras Kam pasti mbereken si mehulina man kami. Enda me pertoton kami reh kami man baNdu, i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen Tuhan, sepaksana kita i bas ngakuken kinitekenta. Selaku kita kalak Kristen, mari siakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen Tuhan, sepaksana kita i bas nehken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, ibuat i bas Kolose 3 ayat 17. Dage ntah kai gia ibahanndu subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. I bas kita nehken persembahenta, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 450, ayat 1 ras si peduaken. Mari sipesikap ukurta, ras kita ertoto kerna persembahen ras doa syafaatta. Ras kita ertoto. Igejapken kami, Tuhan, maka kerina si lit i bas kami enda bekas pasu-pasuNdu, janah sada bagin pasu-pasuNdu enda iulihken kami arah persembahen pengataken bujur kami. Pasu-pasuNdu persembahen kami enda, Tuhan, gelah banci ipakeken guna kiniulin perdalanen gerejaNdu, janah i je pe tetap jadi tama pujin man gelarNdu. Man kami kerina anak-anakNdu si enggo nehken persembahen enda, ipasu-pasuNdu kami kerina, Bapa. Gelah i bas wari-wari si reh enda, si lebih mehuli asangken si genduari enda pe, banci sehken kami jadi persembahen kami, janah banci pe pakeken kami daging kula kami enda jadi persembahen si nggeluh si ngena ate Tuhan. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda ertoto kami man baNdu, khususna nandangi kerina ngawan ni perpulungen Tuhan i bas runggun GBKP Setiabudi enda. I bas kerina keberadan kami, Bapa, ras isi jabu kami kerinana, bage pe i bas kerina pendahin si idahiken kami i bas paksa enda. Tuhan, tangkas man baNdu, Tuhan. Kai si jadi perbeben kami, kai si jadi persoalen si genduari iperhadapken man kami. Tek kami, Bapa, maka sada pe la lit si terligen i bas Kam. Kerina tangkas man baNdu. E maka erpengarapen kal kami man baNdu, Bapa, gelah KesahNdu si Badia tetap si empegegehi kami, tetap si empengasup kami, gelah aminna melala pe si la bagi ukur kami, la erbansa kote kami secara kiniteken kami, Tuhan, tapi tetap kami mengandalken Kam. Sebab Kam kapken Dibata Bapa kami si tuhu-tuhu tetap erkeleng ate man kami. Janah tek kami, Tuhan, i bas kerina situasi si terjadi enda pe, ibereNdu gegeh man kami, semaka ngasup kami tampil sebagai pemenang, ras i je pe tentuna ertambah-tambahna kiniteken kami ras pengarapen kami man baNdu saja. I bas paksa enda pe Bapa ertoto kami man baNdu. Kerina serayan-serayan Tuhan, si enggo ipercayakenNdu guna ngelai i tengah-tengah peken anggurNdu secara khusus i bas runggun enda. Pendeta, pertua, diaken, ikut pe ras keluarga norana ras kerina, bage pe ras pengurus perpulungen jabu-jabu, bage pe ras pengurus kategorial i bas tingkat runggun, bage pe ras tingkat sektor, bage pe ras kepanitian-kepanitian kerinana. Enda pe Tuhan Kam kerina si masu-masusa, sebab tangkas Tuhan uga situasi enda enggo melala ke mpeturah keterbatasen i bas pelayanen, mpeturah hal-hal si mbaru i bas kami ndalanken pelayanen. Tapi la erbahanca semangat kami mundur, tapi tetap ergiah-giah ukur kami, erkiteken Tuhan tetap si mbereken pasu-pasu man kami. E maka Tuhan, i bas paksa enda pe, ertoto kami man baNdu, kerna kerina anak-anakNdu i bas runggun enda pe, bagi kai si enggo isehken arah kataNdu i bas paksa enda, nggit kami erdahin. Tentuna kerina kami enda sebagai anak-anakNdu nggit kami erdahin, Tuhan. E maka kai pe jenis pendahin kami i bas paksa enda, uga pe ulih i bas pendahin si idahiken kami enda, ajari kami, Tuhan, pengasup kami, gelah tetap ngasup kami ngataken bujur man baNdu i bas kerina dampar kegeluhen kami. Bage pe Bapa, i bas paksa enda ertoto kami, nandangi kerina serayanNdu, nandangi kerina anak-anakNdu, si enggo banci ikut muat bagin i bas pelaksanaan kebaktin Minggu, aminna pe ilakoken secara rekamen i bas paksa enda. Enda pe Tuhan, Kam kerina si masu-masusa, gelahna arah kai si ilakoken kami bas paksa enda pe tetap terpuji gelarNdu. Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto kami man baNdu, nandangi piga-piga kekelengen kami si i bas paksa enda kurang kesehatenna ntah pe sangana sakit. E me kekelengen kami Bapa Heri Tarigan, kekelengen kami kemahenNdu Pertua Emeritus Bapa Kristi Bangun, Bapa Opiani Ginting, Nande Ilayasina Beru Tarigan, Sri Untung Beru Sinuraya, Nande Geri Beru Ginting, si bas paksa enda opname i Rumah Sakit Murni Teguh, bage pe ras Bapa Marcel Barus, opname i Rumah Sakit Bunda Tamrin. Tuhan, mindo kami man baNdu, nandangi kerina kekelengen kami enda i bas keberadaenna, subuk si genduari masa pemulihen ntah pe irawat i rumah, ntah kin pe sangana opname i rumah sakit. Tuhan, mindo ras erpengarapen kami man baNdu, gelah Tuhan tetap si mbereken gegeh, Tuhan tetap si mbereken pengarapen nandangi kekelengen kami enda, gelah ia pe tetap ngasup berjuang i bas ngelawan sakit pinakit enda. Bage pe Kam erdahin, Bapa, arah kerina penanganen si ilakoken man bana, arah obat-obaten si ipergunaken, bage pe arah usaha-usaha keluarga si ilakokenna. Tuhan, Kam dage si ngangkatken sakit pinakitna, berekenNdu pemulihen man bana, gelah alu bage, Tuhan, maka ngasup ka ia i bas ndahiken dahin-dahin si enggo iendeskenNdu man bana, janah nandangi keluarga pe si ngarak-ngaraksa, Bapa, tetap Tuhan si mbereken kesabaren, tetap Kam si mbereken kinigenggengen, janah ia pe ngasup tetap mbereken semangat, mbereken motivasi, sebab keluarga enda pe sangat berperan uga banci kekelengen kami enda kerina tetap semangat ia i bas ndalani keberadaenna. Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto kami man baNdu, nandangi kekelengen kami. I ja, Bapa, i bas wari Senin tanggal 20 Juli 2020, i Rumah Sakit Murni Teguh, enggo leben lawes nadingken keluarga, nadingken kami kerina, e me kekelengen kami, Anton Tarigan ntah pe Bapa Indra, janah enggo ikuburken i pekuburen Simalingkar. Enda pe Tuhan tentuna i bas penadingken kekelengen kami enda, tentu turah morah ate, turah ceda ate, nandangi kerina keluarga. E maka Bapa, i bas situasi si bagenda rupana pe, KesahNdu si Badia erdahin, mbereken pergegeh, mbereken pengapul nandangi keluarga, gelah keluarga pe tetap nggejapken maka keleng ate Tuhan tetap nge iberekenndu nandangi kerina keluarga si itadingken. E maka ipasu-pasundu kerina keluarga enda, gelah ia pe lampas terapul. Tuhan, i bas paksa enda pertoto kami, kenca iujungi kami pe kari kebaktin kami, maka melala denga ka dahin aktivitas si idahiken kami, Bapa, enda pe Kam kerina si masu-masusa. Ertoto pe kami kerna pemerintahen bangsa ras negara kami, bage pe ras kerina tim medis, bage pe ras gereja kami mulai i bas tingkat moderamen, seh ku bas tingkat perpulungen pe kerinana. Pasu-pasundu kami kerina, Bapa, berekenndu hikmat kebijaksanaan man kami kerina, gelah kami pe ngasup i bas ndalani kegeluhen kami, secara khusus i bas mengarah ku bas new normal life i bas paksa genduari enda. Bapa si ni Surga, i babo si enda pe kerina, alemindu salah dosa kami gelah pasu-pasu Tuhan pe tetap maler man kami. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. I bas ngujungi kebaktinta, mari sipuji Tuhan rende kita. Ingetlah min gelar Yesus, susah ntah senang Ia. Ia me kap penambahndu, ku ja pe perlawesndu. Mehaga gelarNa, pengarapenta kerina. Mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Bage tetap min pedahna, e me kap senjatanta. Kune reh percubang derpa, tentu la kita mampang. Mehaga gelarNa, pengarapenta kerina. Mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, dalankenlah Kata Dibata si ibegindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna mpegegehi kam, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, Bapa kami si ringan i Surga. Igejapken kami, Tuhan, Kam Tuhan si enggo ngarak-ngarak kami kerinana, Kam Tuhan si enggo narahken kami maka kami enggo seh ku bas ujung kebaktin kami, kebaktin enda pe Tuhan enggo banci idungi kami, Tuhan. Tuhan, i bas kesempaten enda, Tuhan, mari, Tuhan, kerina kami si nikapken kebaktin ibadah minggu enda ipasu-pasu Kam, Tuhan. IberekenNdu gegeh kengasupen man kami, itugu-tuguNdu kami, Tuhan, gelah kami banci tetap ngelakoken si payo, si benar, sue bagi peratenNdu saja. Terlebih, Tuhan, i bas kegeluhen i bas doni enda, i bas masa pandemi corona enda, Tuhan. I bas kesempaten enda pe, Tuhan, ertoto kami, Tuhan, kerna pendita kami si enggo ipilihNdu, Tuhan, guna mimpin kami i bas ibadah kebaktin wari Minggu enda, Tuhan. Mari, Tuhan, ipasu-pasuNdu ia, Tuhan, i bas kerina kegeluhenna, ipasu-pasuNdu, Tuhan, i bas keluarga, terlebih, Tuhan, i bas pasu-pasuNdu ia, Tuhan, i bas pelayanenna, Tuhan. Tuhan, i bas situasi pandemi corona enda, Tuhan, mahan bana, Tuhan, semakin reh ngasupna pendeta kami enda guna mereken pelayanen man kerina kami perpulungen, Tuhan. Tuhan, Bapa kami si ringan Surga, kentisik nari, Tuhan, itadingken kami rumahNdu si badia enda. Mari, Tuhan, itaruhkenNdu kami, Tuhan, ku jubah kami sekalak-sekalak, janah i bas gedang wari enda, Tuhan, tetaplah Tuhan si njagai kerina kegeluhen kami. Bujur Tuhan, terpujilah gelarNdu si rasa lalap. I bas gelar Jesus Kristus. Amin.